nya ada orang Allah Ta'ala maulahkan orang namanya sal itu pas sudah garing, ada baik dia mau menyasal lagi sehat tasbih bakulat, artinya kada tak pakai bakulat tasbih, sudah garing licin tasbih mining nah katik sidin taros untung juga pang nangka ini ingat masih wan Allah Ta'ala ya, ada na makin garing makin kada ingat, ada makin garing makin belali sidin makin kada ingat. Naudzubillahi min dzalik. Syukuri nikmat yang sudah diberikan Allah lawan kita barataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji hanya milik Allah. Solawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada Nabi Muhammad beserta keluarganya dan para sahabatnya hingga yaumil kiamah. Adapun setelah itu, selamat datang kembali di channel Bos Aan. Ceramah kali ini dari Guru Yanor Kalua yang berjudul Mensyukuri Nikmat dari Allah. Mari kita simak videonya sampai selesai. Semoga kita mendapat tambahan ilmu yang manfaat lagi berkah. Selamat menyaksikan teman-teman. Nikmat kita diadakan ke muka bumi. Berapa banyak orang nang ditiankan di parut, imbahnya mati. Keguguran jurang. Ada nang artinya hanya keluar ke muka bumi, kada ada bunyi lagi. Ada kita kan lahir ke muka bumi, hoe, hoe. Ada keluar berbunyi, hidup berarti. Ada nang kada berbunyi-bunyi lagi, mbah keluar mati. Untung kita ini diadakan Allah kawal lahir ke muka bumi sini. Setelah lahir, apakah Allah biarkan kita ke itu aja? Kada, diberi Tuhan mata 2 biji kawa melihat. Mulai lagi halus tuh kada tapi melihat pang, cuma sasar hari mata kita nih makin hawas, makin melihat sampai kena diukui lu pinando ay tak koreheng pinando dah itu lagi kakanak dah karena kita bila tuha karena tak bulik pulang mata kita nih kada tapi melihat lagi halus kada melihat karena pas sudah batuha mata kita kada melihat pulang kalaur dah mata kada seumuran juga mata nih baik. Nah makanya tampulu mata baik nih hendak ke majelis. Tampulu mata nih normal hendak tulak kepada hal-hal nang kebaikan tuh. Tampulu mata nih baik. Telinga untuk mendengar diberi Tuhan telinga kawa pulang mendengar. Pian jaga kada dengar bulut lalu ngene. Asli kayak Pak Haji Bulut nama lawak di TV itu. Teh jemaleh mana kan jadi RT bulut teh ada apa jajah Haji Bulut datang Haji Maleh na sendiri aja berdua aja Haji Maleh oh mana kawannya padahal niat kawan udah ada aneh Bulut aneh pendengarannya ini kada normal tuh kisah orang tule itu. Tapi kena bila binian mandiri lawan masalah duit dengar tak? Wah itu hebatnya telinga Haji Bulut tak? Baisi kita nih telinga. Coba muntuhan kadama andaki pendengaran. Telinganya wara ada, tapi kada dengar napa-napa. Tuli syukur diandaki Tuhan pendengaran. Dan ingat pendengaran itu selamanya tidak akan bagus terus kada bisa berkurang karena sasar tuha pandengaran kada tapi normal lagi kada tapi normal lagi bila sudah tuha kadang bila dipandiri apanya tadi tidak berpampan kayak ini dulu apa nyar dengar ada batasnya syukur telinga kawa mendengar akal untuk berpikir ada diberi Tuhan kita nih akal nih gasan berpikir gasan kita berpikir diberi Tuhan akal makanya akal tuh jangan dirusak ini akal nang baik-baikan sudah dirusaknya kayak apa salah satu cara merusak akal dengan mengkonsumsi minuman keras itu cara merusak akal itu gawian kayak itu bila mau mabok hanyut kawan paget salamber
Itu merusak akal. Makin hari makin mabuk, pagat lambaran taros. Maka bila pagat lambaran ini ngalih nyambung. Kayaknya bila sudah tambah pagat kada karuan lagi, pada kasambang lihomah lagi di atar. Nah itu tuh Bang. Nah makanya akal ini dijaga baik-baik, jangan sampai dirusak. Dengan akal inilah kita bisa meminandui mana yang benar, mana yang salah, mana yang hak, mana yang batil. Kita bisa meminandui dengan akal. Tapi kalau akal kita rusak, kayak apa nak pinandu? Mana baik, mana kada hati orang gila, orang gila tak? Kalau orang gila tuh membedakan mana baik, mana kada. Nya kada peduli lawan keadaan inya. Kadang duduk di padang rigat, inya kada merasa rigat. Kadang makan wadai, nah artinya nang kayak apakah potongannya wadai, disulumnya aja. Nya kada bisa membedakan lagi. Mana ampun orang, mana ampun seorang, nya ada tahu tuh orang gila karena akalnya kada berfungsi. Nah kita nang diberi Tuhan akal nih disyukuri baik-baik. Dan lainnya kata beliau, kita tak dapat menghitungnya. Nikmat na Allah berikan tuh kita kada kau menghitung saking banyaknya. Andai kita hendak menghitung dan mungkin misal disuruh oleh Allah Ta'ala bayar, takur kita nih. Kada kawa lagi kita nih bercari duit, gasan menukarkan bini baju, nukarkan kendaraan, kada kawa lagi hanya untuk membayari pahinakan kita. Seandainya bahinak nih bayar dari Allah Ta'ala, ayo pian kita gratis menghirup oksigen, gratis nah masuk oksigen keluar karbon, masuk oksigen keluar karbon dioksida, itu tuh gratis semuaan, kada ada bayar. Coba seandainya Allah menarik kreditan saban bulan dari kita, kira-kira takor kita nih. Jangan nangka kayak kita bubuhan cokong-cokong batu bara gin bisa takor. Muntuhan hendak menarik bayaran, tapi ini berataan diberikan gratis cuma-cuma oleh Allah Ta'ala. Kita sandingkan perbandingannya dengan rumah sakit. Ini kita bahinak ini gratis nah keluar masuk. Coba pian masuk rumah sakit, berapa tabung oksigen sebuting nah halus tuh berapa bayarannya? Sawat 10, apalagi nang gonol nang berdiri ngintok tomatnya habis mahirop, ganti pulang duit tuh keluar. Di situ aja pian hendak membandingkan, artinya syukur banget aku nih diberi Tuhan nikmat nang kayak ini. Seandainya Tuhan anda aku ke rumah sakit lah paham. Nah makanya banyaknya bersyukur aja hidup nih dah. Saking banyaknya nikmat nang diberi Tuhan lawan kita. Maka tak patutlah kita jika tidak menerima kasih dan bersyukur kepadanya dengan mengerjakan suruhnya dan menjauhi yang ditegahnya. Karena saking banyaknya nikmat yang Allah berikan kepada kita, sangat kada wajar amun kita wani menantang sidin. Sangat kada wajar. Kita ulah perbandingan. Misal nih, ada orang baik lawan kita. Orang ini baik banget lawan kita. Manyakulahkan kita, sidin membayarinya. Manukarakan kitab, sidin. Manukarakan baju, sidin. Orang ini baik lawan kita, kira-kira purunlah kita menyakiti sidin, menyakiti sidin yang membuat baik lawan kita tadi dengan cara apapun, misalnya menjahati anak sidin, kan kada mungkin. Kayak itu juga kita lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sudah super baik lawan kita nah jadi hamba, masa kita menentang kepada sidin? Masa kita kada taat lawan sidin? Nah jadi supaya kita nih taat, supaya kita nih kawa jadi orang nan takwa, ingatlah nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita. Syukuri apa yang telah diberikan Allah lawan kita berataan. Dan perlu kita ingat juga semuaan nikmat yang Allah berikan itu tidak ada yang kekal abadi. Berataan pinjaman saja sementara. Sehat kada salawasan sehat, bisa garing. Setahun itu kadang sekali dua kali ada garing. Itu pertanda bahwa titipan itu cuma sementara. Kadang diambil Tuhan sehatnya, akhirnya kita nih garing.
supaya sadar bahwa kita ini hamba. Ada orang panamparan bian jagau banget, punya sidin di kampung deden waninya orang. Bila sidin bepandir deden waninya melawan. Bila wani melawan tapau tampar sidin. Jagau sakalinya garing ilangi buhannya pas garing to garing ali julak aku hamba jisidin. Kan sadar aja pada hamba. Lagi sehat panamparan benar. Jagau, bae sudah garing sadar aku hamba aja sedang bisa garing juga. Kada nambah umuran sehat. Nah, kalau disebutkan di dalam sebagian perkataan ulama, puncak kesehatan kita itu paling kuat kesehatan nih, nikmat sehat nih, berbicara nikmat sehat. Semuaan nanti awak kita mulai kepala sampai batis itu puncak kesehatan kita yang paling kuat antara umur 30 sampai 40. Itu kesehatan paling kuat tuh di situ. Kalau bahari belum kuat. Bahari itu masih belum kuat. Imbah lahir itu kan lama, perlu bantuan, perlu macam-macam kita. Cuman pas tumbuh besar makin kuat, makin kuat, makin kuat, makin kuat. Puncak kekuatan manusia itu umur 30. Rahat gegencangannya 30 tak. Nah, makanya nanti suruh Nabi kawin tuh pemuda, ya ma'syarasy syabab, ya Nabi. Man istata'tum minkumul ba'ata falyatazawwaj. Siapa yang mampu di antara kalian menunaikan memberikan nafkah zahir batin falyatazawwaj, hendaklah kawin. Yang disaruh Nabi itu syabab. Syabab tuh umur berapa? Ke bawah pada 40. Itu syabab ngarannya. Bila ke atas 40, syekh tuha. Nang disuruh kawin ini nang ke bawah pada 40. Disuruh benar. Karena ini rahat gegencangannya. Situ awak kancang, gagah, mata normal, pendengaran normal, tenaga luar biasa. Nang masin satabul tuh gagah banget gitu. Ada kawan nang kada kawan artinya tagatuk saikit malatek. Ada gempangan itu tuh rarahatannya gitu. Sampai 40, nah tuh puncaknya benar tak? Hingga 40 tuh bagian mendekati akhir kekuatan. Kesehatan kita tuh di situ. Bila sudah 40 lewat dah pada 40 mulai dah tak? Berturun. Nah, asalnya sehat, kuat, lewat 40 ada dah toh keluhan macam-macam. Kenapa wayah ini pina bekurus? Gula tinggi benar. Karena gula darah, jadi karena kencing manis karing. Habis awakna tak kerucut. Gula tinggi banget, 500. Kenapa wayah ini pina kada tapi tak lihat lagi di urunan kada kawal lagi hendak berurun aku napa duduk kada tapi kawal lawas ginjal hantamnya kada tapi kawal lawas lo hendak berabah kena sakit. Nah, itu tuh 40 tuh merasa dah lagi anom pian nyaman lagi anom tuh. Makanya ulun nih banyak orang-orang tuha bakisah lan ulun lah. Nang paling nyata benar orang Tuhan nama kisah abah nama kisah abah tuh lagi anom gagah begawi sidin mangayo tukang tabangi hutan tuh ya abah ulun tuh gundul hutan orang di gugun tabangi sidin abah tuh ampun gawian sakubik tuh aja abah tomat je tuntong ngong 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 menyinso nih sakubik terus tomat gagah lagi anom kaina bila rahatan uyuh minumannya nang basoda-soda tak kada kesah topang bila dapatnya nang basoda tak sigar semangat lagi rosok kada gegempangan semangat itu tuh minuman abah abah kada kesah topang bahagia bila tak lihat minuman naga kayak itu. Tapi baya sudah pas umur sidin lewat pada 40 mulai 45-an lewat dikit mulai kana
takana sabuting malalar nang lain. Itu tuh sudah tuha bang, lewat pada 40 tuh tuha ngarannya. Karena sabuting malalar nang lain. Pas dicek ke rumah sakit macam-macam nanti arit. Makan kada tapi karuan makan, sekali dicek paparutan luka nih paparutan. Jadi waktu ditakoni kenapa maka luka, bapak ini jar kebanyakan mengkonsumsi soda, akhirnya paparutan nih kada tahan lagi, luka jadinya mulai bapak nyakit barit sudah, akhirnya apa lagi mulai pulang keluar ini keluar itu sampai nang bisa mahungak tuh behinak. Nah dihantam jantung bisa kena, jadi bila model kayak itu bahari dede kayak itu be sudah tuha lalu nah ini bilangnya tuha marah saya juga. Nah pian gen nang lewat pada 40 sudah nang lewat pada artinya berapa tuh kira-kira ada keluhan apa kada? Ada keluhan apa kada? Pasti ada. Nah amun nang satabul tuh pang ada keluhan juga. Kira menguliat aja kah masih atau kada? Macam-macam keluhan pian bilanya sudah lewat pada 40 tuh macam-macam. Itu makin tuha kita nih makin banyak penyakit, makin tuha makin banyak penyakit. Nah kecuali hanya orang-orang tertentu nang ada Allah berikan sidin tuh masya Allah sehat banget. Nah kayak kita di Amuntai nih masih ada bisi tuan guru di Amuntai. Amuntai bisi tuan guru tuha umur sidin wah ini sudah 89. Wah sehat, tidak ada keluhan. Paling sidin tuh garing nang daripada garing tuha bener ya. Garing tuha tuh artinya awak nang ya tenaga tuh biasalah lamah pada anom bahari. Cuma penyakit nang lain tuh darah normal, gula normal, kolesterol normal, asam urat normal berarti normal sidin. Itu ada di Amuntai itu Abuya Ki Haji Abdul Hamid ngaran sidin di Palimbangan Gusti. Nah situ tak Palimbangan sehari ke Gusti kayak pokoknya di Palimbangan sidin tak. Nah, Abuya Haji Abdul Hamid sehat banget, bulang sidin konol. Kayak abah guru sekumpul bulang konol banget. Irnya sidin pilat lah bapandir tak. Jadi ulun takune Buya apa gerang resepnya pian nih jadi sehat banget nang kene. No guys sidin aku nih jadi sehat kada apa-apa ada di hati itu yang penting diperhatikan jangan jengkel, jangan hati itu jengkel ya sidin tuh mau olah sehat di kita nih cocok aja pang panggaringan hati kada sehat nihat orang nyaman sakit kepala, nihat orang nukar sabida motor mau pulang, nihat orang naik haji udahnya siop nenggar. Ini kalau ketujuh mikir akan orang bang, coba jengkel tuh jangan dimasukkan dalam hati, apapun yang kita hadapi jangan jengkel, melihat apa aja tarima dengan lapang dada kayak itu, insya Allah sehat ya sidin. Sidin tak 89 yuk kawan sidin hanya rai beberapa bulan yang lalu meninggal, itu letengan sidin, dada lagi tak sisanya tak ke bawah pada sidin ya. Ki Haji Abdul Wahab tuh hanya meninggal. Nah, sidin nih aja lagi 89 yo, dikit lagi 90 sehat, masih kawana nyupir mobil 89 masih kawa, nunggang sabida motor sorangan masih kawa 89 gagah masih, hafalan masih kuat orang alim kayak itu sidin lah. Asalnya mbah bini sidin yang pertama tuh kada kawin belang sidin. Kawah aja tuh kawin lagi. Untung bener sidin. Ada jualan suah tatamu Habib umur 72, bini sidin umur 27. Bebalikan itu ajaib juga. 72 Habibnya, bini 27 umur. Jadi ulun takon nih, Beb, bisa lah pian melayani bini pian. Saking nang calongapnya muntung ulun nih takon ya Nur
ente ini kalau ngelihat saya dari pusat sampai ke atas, oke 72, saya tua. Tapi dari pusat sampai kaki, saya 17, kata beliau. Je kita nih, cucuk kayak kawin kawah aja. Gagah masih nangka kayak itu tuh. Kalah kita kalah. Hanya ada banyak sih Din. 72 kawah aja, membingkas masih. Dah badai nanom nih kalah ya Allah. Nah jadi kita ini kada salawasan sehat karena tuh berkurang talinga tutulian mata pina kalaur jalan pina taundur urat sudah pina kandur saraba-rabanya dah macam-macam taubah sudah di awak. Jadi tampulu sehat belum garing-garing, gunakan kesempatan ini baik-baik, gunakan tampulu sehat, rajini tolak ke majelis. Tampulu sehat rajin-rajin tolak ke masjid berjamaah. Tampulu sehat rajin-rajin begawi amal ibadat. Kayak namun sudah garing menyesal betuhok kenapa lagi. Nya ada orang Allah Ta'ala maulahkan orang namanya sal itu pas sudah garing. Ada baik dia mau menyesal. Lagi sehat tasbih bekulat. Artinya kada tak pakai. Bekulat tasbih. Sudah garing licin tasbih. Mining. Nah katik sidin taros. Untung juga pang. Nangka ini ingat masih wan Allah Ta'ala. Ya ada makin garing makin kada ingat ada. Makin garing makin belali sih Din, makin kada ingat. Naudzubillahi min dzalik. Syukuri nikmat yang sudah diberikan Allah lawan kita berataan. Tema kali ini berjudul mensyukuri nikmat dari Allah. Adapun menurut istilah syara, syukur adalah pengakuan terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah yang disertai dengan ketundukan kepadanya serta menggunakan dan memanfaatkan segala nikmat tersebut sesuai dengan aturan dan ridhonya. 3 pilar utama syukur menurut para ulama. Pelaksanaan syukur harus mencakup 3 unsur utama agar menjadi sempurna. Syukur dengan hati, menyadari, dan meyakini sepenuhnya bahwa segala bentuk nikmat, kebaikan, dan fasilitas hidup yang ada pada diri kita murni berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan karena kekuatan atau usaha kita sendiri. Syukur dengan lisan, mengakui nikmat tersebut dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti mengucapkan Alhamdulillah, serta menceritakan atau menampakkan nikmat sebagai bentuk apresiasi. Syukur dengan anggota badan, menggunakan setiap karunia, seperti mata, tangan, kaki, atau harta untuk melakukan ketaatan dan hal-hal baik, serta menjauhi perbuatan maksiat. Mari kita lanjutkan videonya. Dikatakan oleh Al-Imam Khalifah Umar bin Abdul Aziz, beliau mengatakan, kata beliau, qayyidun ni'ama bisyukri lillahi ta'ala. Qayyidu, ikatlah oleh kamu, bahasa kita tali'i, an ni'ama, akan nikmat-nikmat, bisyukri, dengan perbuatan syukur lillahi ta'ala, kepada Allah Ta'ala. Setiap nikmat yang Allah berikan itu bisa ditarik kembali. Tapi bila kita bersyukur kepada nikmat itu, sama dengan kita jarat. Jadi orang kadang-kadang ambil lagi. Nikmat itu bila ujian lawan kita. Bilanya nikmat itu sampai lawan kita nih bersyukur. Oh berarti ya Tuhan inya nih menghendaki nikmat ini kekal ada pada inya. Kubiarkan inya. Karena orang ini tahu disyukur. Diberi Tuhan duit banyak, rajin sedekah, rajin orang nih berzakat kalau warakannya, sedekah membantu orang. Oh berarti ya Tuhan syukur lawan aku, ku tambahi taruh sikam duitnya. Kayak itu. Dan nikmat ini kada pacang ku ambil, dijarat oleh perbuatan syukur tadi. Tapi sebaliknya, mun diberi Tuhan duit banyak, saban malam mangkut jablay. Bila ada transaksi ke pinggir jalan, jam 10, jam 11 tak. Berapa aja? Bercucuk harga. Saban malam ganti-ganti nan dibawa duit banyak tapi dibawa maksiat.
ini berarti tidak mengikat nikmat. Ngarannya kada diikat, nyaman Tuhan mengambil. Nah kayak itu nya ada nanti ambil tuh begamatan, ada nanti ambil bapaksaan. Mun diambil begamatan tuh tunggal dikitan Tuhan mengambil. Nah contohnya apa ya, banyak berduit tapi orang ini kada syukur, diberi duit banyak tapi kada syukur, beribadat kada, malah maksiat, diberi Tuhan penyakit manahon kada beampihan. Duitnya banyak, penyakitnya banyak juga, jadi duitnya dihabiskan untuk penyakit itu. Ada juga nanti ambil bapaksaan, duitnya banyak tapi digasak oleh perampok, itu diambil bapaksaan. Atau duitnya banyak tapi diambil oleh si jago merah, api nama ambilnya, itu bapaksaan. Tapi lihati orang ini syukur apa kada. Mun orang ni kada syukur berarti itu diambil bapaksaan. Tapi lamun ada kasusnya orang ahli ibadat, orang syukur tapi diberikan ujian. Si Din ini memang ahli ibadat tapi rumahnya terbakar, itu namanya ingin mengangkat derajat. Beda kasusnya, tuh beda. Munnya orang ahli maksiat itu mungkin teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, banyak bersyukur aja. Termasuk salah satu cara kita mensyukuri nikmat sehat, bekunjang batis tulak ke masjid, tulak ke majelis. Ini termasuk mensyukuri nikmat ngarannya. Yang ketiga, karena mengingat mati. Orang tuh bisa jadi takwa karena mengingat mati. Tiap-tiap yang hidup di dunia ini akan menemui mati. Demikian Tuhan menyebutkan di dalam Al-Quran. Mati itu ialah penghabisan hidup dalam dunia dan berpindah ke alam akhirat yang kekal abadi. Berataan yang hidup pasti mati. Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, apalagi hafal kanakan ya Allah, hafal alhamdulillah. Artinya ada mengingat kesan mati. Jangan lagunya wara sambil dipikirakan kakanakan. Lagu ini penghafalkah? Upin dan Ipin. Oh, hafal pulang. Anakan. Berarti Upin kada bisa tertinggal tak? Ya bagus-bagus saja Jepang masih mun Upin Ipin tak. Dah aja pelajarannya toh gesan kakanakan. Mun film nang lain tuh bisa mau pian. Mun Upin Ipin tuh masih ada santun lawan orang tua, takutan lawan orang tua tuh masih bagus nang kayak itu. Upin Ipin ada Kak Arus sembunyi. Itu kan takutan. Takutan wan pakakaan bagus. Ada yang disegani namanya. Ya walaupun kadang-kadang Upin Ipin tuh mau hulut juga, mau hulut kadang-kadang. Ada Angkel Atong lewat di hulutnya. Apa aja Angkel Atong tuh? Koran lama apa aja? Surat kabar lama. Betri lama. Dihulut oleh Ipin-Ipin, nah sarek atong. Nah, bikinannya mendatangi atau tok dalang karena banyak dapat pelajaran. Itu kan bagus saja tuh mun kakanakan menonton itu masih ada bagusnya. Walaupun ya sedikit nakalnya tuh ada. Cuma Upin Ipin jarang pang nakal. Narancak nakal tuh Jarjit lawan Mael. Tenang terancak nakal rejenda. 2-3 hingga 2-3 mukaannya. Pantun taruh Jarjit. Mael naraja akal tak. Nang katuju bagap tuh jangan dituruti juga Intan Bayong. Intan Ehsan. Intan Bayong tuh orang sugih kisahnya bagak aja gawian. Ya, ada aja toh pelajarannya gitu. Tapi lamun film-film nang lain ngalih mencari pelajarannya. Lagi nang kayak nang Tuan Crab ya. Itu tuh SpongeBob. Itu kada tapi ada pelajaran yang enta. Atau nonton film Sipa, nah bakal hiji gawian. Pokoknya bila sudah nang Sipa, itu ladusing gin kalah. Ladusing kada ada
akal hendak nangkap maling sipa ada bisi akal. Ladusing kena bila sipa berhasil nangkap maling ladusing nan tampil bungol bener. Camoh lalu ladusing. ladusing. Udah kembali ke kitab. Jadi berataan kita nih pacang mati, dan kematian ini merupakan akhir hidup di dunia dan menjadi awal kehidupan akhirat. Bila kita mulai masuk alam barzakh itu bagian akhirat, itu sudah termasuk bagian hari kemudian. Ya batas kita terakhir di dunia ya menghembuskan napas terakhir tuh. Bila hinak tuh habis dah kisahnya di dunia nih, masuk ke sana babnya akhirat sudah. Bila baik kita di dunia nyaman di sana, bila jahat di dunia nih nyanyok juga di sana. Nah tergantung seorang juga tuh lagi. Mudahan kita nih nyaman berataan di akhirat kena. Kita akan hidup sekali lagi yang tak akan mati lagi selama-lamanya. Imbah kita mati di dunia, lalu kaina dihidup akan pulang, tapi di alam yang berbeda. Dan hidup kita berikutnya itu kada bamatian lagi. Ini nang kekal abadi. Nah makanya bilanya kita hendak nyaman, pilihlah kenyamanan di negeri yang kekal abadi. Walal akhiratu khairul laka minal. Negeri akhirat itu lebih utama daripada negeri yang pertama, negeri dunia ini. Mun hendak jua benyaman-nyaman kaina di sorga, itu kekal abadi sudah. Di dunia ini nyaman berataan bebatas. Makanan nyaman hingga pohon gulu aja, masuk ke parut keluar jadi tahe. Nah, apa aja tuh nyamannya satu mat aja. Nyaman je ini, nyaman itu, nyaman ini satu mat bebatas. Tapi kalau di akhirat nyamannya itu berlipat-lipat. Nyaman kita makan, nikmatnya terus terasa. Itu kaina di sana. Kita akan diperiksa di sana dari hal amal usaha kita yang telah dikerjakan dalam dunia ini. Jika amal kebaikan yang terbanyak akan dimasukkan ke dalam surga, yaitu tempat nikmat dan kesenangan untuk selama-lamanya. Dan jika amal kejahatan yang terbanyak, ia akan dimasukkan ke dalam neraka, yaitu tempat siksa yang sangat pedih. Maka siapa-siapa yang mengingat akibat dan siksaan yang akan ditemuinya sesudah mati, tentulah ia ingin banyak-banyak mengerjakan ibadat dan takwa kepada Tuhannya. Bila mau kita ingat mati, mau tak awak semangat menggawi ibadah. Nyenang rajin-rajin bermaksiat ni dasar kada ingat di mati bang. Papa juga aja. Papa juga belum juga lagi tuha, belum juga lagi busiah pang mati rahatan bermaksiat. Naudzubillah. Parahatan rame lawan jablay misalnya. Rahatan beituan pas mati datang Israel, maka kada kau dicabut. Handi bapak. Ada kalau nang mati berdua pas parahatan nang kayak itu diturunkan Tuhan azab pas berikit mati berdua bapak itu beri supannya. Naudzubillahi min dzalik. Ada nama tim rahatan mencuntan, rahatan jadi maling, bayar rahatan menjumput pas timbak orang mati. Ada nang kana tumbak pakai sarapang tauman linjam belakang karena sarapang mati. Ada narahatan mabok mati, bebuihan muntong, hanyunyong tengah timbuk, motor truk diranjah. Kada motor truk nama ranjah inya maranjah motor truk. Motor truk tuh jalan santai, inya nang mahantam. Kan kayak apa? Ulun suasa kali kayak itu bulik ceramah. Dikit lagi taranjah. Untung supir kadarahatan mahayal. Jika supir mahayal sah bematian gitu. Nah rahatan ceramah
orangnya sepeda motor tapi begempiran, ngerti lah begempiran, mabok, begempiran lawan jin. Nah orangnya nah aja sepeda motor hendak merujuk ke mobil kami, set untung supir kawa maliongkan, jaka tidak habis sam, tak kipik-kipik seorang di dalam, kayak apa kayak itu. Ya kada tahu artinya mobil tuan guru, udah tahu urusan ngarannya lagi begempiran tuh. Makanya kayak itu tuh ngalih bener ya Allah. Pas serahatan mabuk mati bari supannya. Naudzubillahi min dzalik. Amunnya orang ingat lawan kematian, rahatan bermaksiat itu nyoba pikir, busiah aku mati rahatan bermaksiat, kada jadi gin. Akhirnya kada jadi bermaksiat karena ini ingat lawan mati. Ingati mati. Insyaallah kita tambah berbuat taat. Insyaallah. Kita ini hidup kada salawasan, kita hidup satu mat aja. Adakah sudah sasangguan? Apa yang kita sangwakan gesen ke akhirat kainah? Dipikirkan tuh baik-baik. Jangan merasa hidup ini seumuran. Malam tadi sehat aja. Tak kumpul lawan aku di majelis. Sekalinya bulik mati. Syukur matinya bulik majelis. Ada na mati di majelis. Nah, dikira orang guring, beluko presiden. Taqabbalallahu minkum. Kadija berangkat. Kira orang guring. Nah rajin-rajin tuh bila taqabbalallahu minkum sadar. Nang kebanyakan tau bila orang baca Yasin ngantok, batahlil ngantok, karena bila subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, caget tuh matanya. Kacang makanan imbahnya. Ini kada taqabbalallahu minkum, tatap sidin lentok itu. Bae di japai kada behinak lagi. Untungnya apa? Untung kayak itu. Nang parah itu rahatan beigal di atas panggung lawan artis setengah telanjang. Wah, asik sudah beigal, pasang. Nah aja kujul-kujul. Mati atas panggung. Artis gin buka. Rabahnya. Ada nanya nyamanan kayak itulah. Kematian itu bisa datang kapanpun, dimanapun, kapanpun, tanpa sepengetahuan kita kematian itu menghampiri kita. Syukur-syukur mun Allah Ta'ala tuh memberi informasi berdahulu lawan kita. Ikam kena mati umur saano, tanggal saano, jam saano, nyaman mun tahu. Masalahnya kita nih ada tahu bila mati bahaya tawara untung-untungan. Maka dari itu jaga-jaga, tampulo lagi sehat, tampulo ada kesempatan, ayo gunakan sebaik-baiknya supaya kita ditambah takwa kepada Allah. Maka ingatlah kematian itu. Faedah takwa, apa faedahnya takwa tuh? Tiap-tiap orang yang takwa itu mendapat faedah dunia dan akhirat. Ada faedah dunia, ada faedah akhirat. Adapun faedahnya dalam dunia yaitu dimurahkan rizkinya. Nah, orang bertakwa nih rezekinya luar biasa. Seperti firman Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Siapa-siapa takwa kepada Allah, niscaya akan diberinya kelapangan dan diberinya rizki yang tiada dikira-kirakan. Yaitu acap kali ia mendapat rizki yang tiada disangka-sangkanya lebih dahulu. Kayak itu orang bertakwa tuh. Orang bertakwa itu dimanjakan Tuhan dengan rizki yang kada dikira-kira. Apalagi jauh ulama kita di akhir zaman ini, kan ada tuh di Quran disebutkan annal ardo yarithuha ibadiyas salihun. Bumi ini nang mawarisinya tuh orang soleh. Hamba-hamba Allah nang soleh itu nang mewarisi alam nih, mewarisi bumi ini. Maka sebagian ahli tafsir mengatakan ayat ini akan nampak bisa dilihat pada akhir zaman. Semakin soleh kadar seseorang, makin disugihakan ninya, makin dinyamankan ninya. Makin soleh, makin baik, makin sugih di akhir zaman.
Makanya kita kada bingung melihat orang-orang wali sugih-sugih, kada bingung. Melihat guru-guru kita na alim-alim Masya Allah sugih-sugih, kada bingung. Kenapa? Mereka ilmunya Masya Allah, amalnya luar biasa, sehingga mereka menerima kemanjaan dari Allah Ta'ala, dimanjakan dengan rizki-rizki nang kada dikira-kira. Ya kada dikira-kira tadi. Kadang-kadang hanya ram artinya imbah bangun guring, nah begusul mata masih menggusul mata, tok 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 tok, assalamualaikum, salam, menggusul mata, buka lawang, kada tapi jelas sih melihat dulu. Iyalah rumah guru nih, iya aja sih den, napa kabar? Anu nih ulun nyampe akan titipan aja, ada orang betitip, besan pian jar, nah ini anu, oh inggih makasih lah sih den, jazakallah khair. Ambil ngusul mata, nutup lawang pulang, naik ke rumah, buka amplop 5 juta, hanya bangun guring, belum mandi, jakanya mandi bisa 10 kan, itu kada dikira-kira ngarannya, itu ngarannya rezeki nang layah tasib, kada mengira-ngira sidin timbul di atari orang kan nyaman kalau nang itu dasar rezeki sidin nang itu kada kau dihirii bang, kau dihirii dasar rezeki sidin. Dan ia dicintai oleh Tuhannya seperti firman-Nya, fa innallaha yuhibbul muttaqin, sesungguhnya Allah mencintai orang yang takwa kepadanya. Inilah sebahagian faedah takwa dalam dunia. Rajaki nyaman, Allah Ta'ala cinta lawaninya. Maka bila sudah Allah Ta'ala cinta lawan inya, Allah mengumumkan ini lawan Jibril. Jibril, aku ni cinta Jibril lawan orang to. Aku cinta lawan orang to. Nggih ya Jibril. Jibril disuruh Allah mengumumkan lawan penduduk langit. Semuanya penduduk langit, saksikanlah bahwa Allah mencintai fulan bin fulan. Maka kalian cintai kepada dia. Semuaan penduduk langit mencintai kepada sidin tadi. Ketika Allah sudah mencintai, Jibril mengumumkan kepada penduduk langit, semua penduduk langit mencintai, apa yang terjadi kepada sidin? Maka Allah meletakkan di orang tersebut al-qabul fil ard. Allah meletakkan qabul fil ard. Orang tersebut bisa diterima di muka bumi. Bisa diterima orang. Keberadaannya itu diterima orang. Pandirannya diturut orang, nasihatnya dipakai orang, kedatangannya ditunggu-tunggu orang, dan lain-lain sebagainya. Qabul fil ard. Allah Ta'ala tuh meulahkan gitu. Buah dari apa? Buah daripada takwa. Gara-gara inya takwa, akhirnya inya mendapatkan makom seperti itu. Rizki luar biasa inya. Embah itu pulang dicintai oleh Allah Ta'ala dan dicintai oleh semua makhluknya. Makanya lan orang wali itu pian mun melihat misal nih ada orang wali tatamu binatang buas maliong kada hendak menyakiti orang wali tadi, jangan bingung karena binatang pun ikut mencintai kepada mereka, buah daripada ketakwaan tadi. Ya ada singa atau misalnya singa itu makanannya manusia, tapi pas tetamu sidin singa di beparak malah hendak bersalaman. Nah aja singa manating betisnya, tangannya, minta salami. Ngarannya imbah disalami oleh orang wali, singa ni benganga. Artinya istilahnya aku ni lapar guru we. Hendak makan. Apa? Sidin melihat ada pisang. Ku yang akan sidin pisang unjuke ka singa. Dimakan oleh singa. Ngam singa makan seumur hidup. Kada suah melihat singa makan pisang. Pas melihat polisinya non muslim, melihat kejadian itu polisi langsung minta bimbing masuk Islam, baca 2 kalimat syahadat. Melihat singa makan pisang, mestinya singa makan daging, makan manusia nang di hadapan ini. Singa hutan loh, lain singa gaduhan. Tapi kada wani memakan. Kenapa? Orang ini dicintai oleh semua kalangan. Dicintai, termasuk binatang mencintai kepada beliau. Tadung berpikir hendak matok, tak patok orang saleh aja tadung ketulahan aku berpikir tadung. Nah
Jadi mentatamu binatang buas tuh bagus di burdah tuh dibaca tuh lah supaya inya kada mahantamun kita. Ada di burdah ada pasal 8, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi. Tatamu binatang buas baca ngento insyaallah binatang kada menyakiti kita. Sekalipun artinya berdiam di muhara sarang singa, mun Rasulullah sudah artinya jadi wasilah kita, dilindungi pasti oleh Allah Ta'ala. Itu nanti baca, tapi sambil berjauh. Sambil berjauh. Ini kada sambil baca menyorong ke betis. Wa man takun birasu bungol aja tadong patok ikam nih. Mau hulut ngaranting itu. Kalau bacanya nang standar aja lah, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu, kan kayak itu. Kadang mungkin juga hadapan binatang buas balago. Nah, tadong kubra siap dah menyambar. Wa man takun bi rasul. Ngolnya je kubra ngene. Kalau pina sasah bedahulunya mematok pada seorang. Nah, sambil dibaca artinya sambil berjauh, insyaallah inya kada ma'aur kita tah, kada menyakiti kita. Ada juga kayu-kayuan rejenang binatang buas tuh memang takutan, kayak kayu lus misalnya. Lus itu agak keputih-putihan kayunya. Itu bisa diolah orang tasbih, diolah orang tongkat. Kalau batongkat pakai kayu lus itu binatang ada wani baparaknya. Binatang buas tuh. Nyam lihat kayunya tuh aja ada wani. Nya ibarat baparak juga nyaman dicatok. Yalah, tongkat ada. Tapi binatang buas itu biasanya ada wani, bila melihat kayu lus tuh ada wani. Ada waninya kayu itu kan macam-macam namanya. Kayu lus, ngarannya kayu lus. Nah, itu. Adapun faedah takwa dalam akhirat yaitu melepaskan daripada siksa api neraka dan akan dimasukkan Tuhan ke dalam surga yang kekal di dalamnya, yaitu dengan rahmat kasih sayangnya. Faedah takwa di akhirat kaina maulah kita masuk surga, kada masuk neraka. Nah, karena tujuan kita nih bila di akhirat kena surga neraka dua tuh aja. Bila kita paasian tak ke surga, bila kada paasian ke neraka. Nah, kayak itu sudah rumusnya. Bilanya banyak dosa mungkin mempertanggungjawabkan dulu di neraka baru masuk ke dalam surga. Tapi kita berharap Allah Ta'ala mudahan jangan tersinggah ke neraka, langsung aja masuk surga tah. Nah itu mun kawa jangan diperiksa, masuk surganya kada beperiksaan, bighairi hisab, tidak ada pemeriksaan. Pian kalau sudah ada hisab, seringan-ringannya hisab itu merupakan azab bagi kita. Seringan-ringannya hisab itu azab sebenarnya bagi kita. Nang paling nyaman itu di akhirat tidak ada hisab, itu paling nyaman. Fulan bin Fulan, nggih ya Allah. Karena di akhirat tuh kita dipanggil nama kita dan nama abah kita dipanggil. Makanya jar Nabi bagusakan ngaran nikam, jangan pembarangan, karena supan dihiyau di hari kiamat. Ini ngaran bebarang, apakah ngaran salawi ngaran, tidak balak 4 ngaran. Ayo, apa itu dihiyau di hari kiamat enam beri supan. Fulan bin Fulan, nggih ya Allah, langsung masuk surga. Tuh kamarmu di lantai anu, sudah ada kawananmu menghadang, nggih ya Allah. Itu nyaman, kada ada hisab, shoot masuk langsung. Kalau sudah ada pemeriksaan, itu bagian daripada azab. Fulan bin Fulan, nggih, stop dulu. Kami ingin mencek bagaimana amalanmu. Iya dah, tapaloh dah tak. Nah, becucuran paloh. Gugup karena diperiksa. Kalau pemeriksaan di dunia mungkin masih ada celah untuk lolos. Tapi di pemeriksaan Allah Ta'ala kada denang kawa terlewatkan. Semuanya detik per detik ada data-datanya lengkap di hadapan Allah. Ada gegempangan ini paloh liir tuh bang ya, jurang bisa tinggalam gara-gara paloh seorang tuh. Perasaan tuh asa kayak itu saking gugupnya di hadapan Allah.
Makanya nyaman tuh dasar kada bayi hitungan sudah masuk surga. Biar mau hendak merasakan kayak apa sensasinya dihisap di hari kiamat. Perumpamaannya kita dirajia oleh polisi di dunia nih. Pas orang rajia, kita nih sasanguan kada lengkap. Kayak apa tuh perasaan hati pian? Betulisan di muka pemeriksaan polisi. Pasti tuh sampai ke situ, maka jalan ini sebutingannya, tidak ada lagi liliungannya. SIM kadada, STNK mati, plat kada berganti, spion kadada, napa-napakah, knalpot blong pulang. Ya Allah, pas lalu tuh kayak pernah jantung nih bisa, asal hendak luluy itu bang. Sudah pengalaman dah kita nang lengkap hajagin mun kada tak biasa melihat polisi gugup. Bahari itu ulun lagi sekolah bisa sepeda motor sekolah, SIM ada lengkap, tapi polisi ini berjagaan tengah jalan gugup. Kalau kok ditakuninya macam-macam suah juga nang karena rajia gara-gara plat pakai kaca mika, orang plat hirang ulun lapisi hijau. Apa ada pada suruhnya ke pinggir, minggir ya polisi. Kenapa platnya mas warna hijau? Ada nggak di Indonesia ini plat hijau? Ada pang julun. Cuma tuh kaca benar, tetap itu melanggar jernya. Nah ayuh julun melanggar. Udah kawai, karena tilang, ayo wae. Kan kayak itu tuh gugup, asa pacol jantung. Itu hanya menghadapi polisi. Kayak apa menghadapi Allah Ta'ala di hari kiamat? Nang sampai nabi-nabi kada wani bakutik karena Allah Ta'ala sangat marah pada hari itu. Cuma satu yang memberanikan diri menghadap Allah, yaitu Nabi kita Muhammad SAW. Ketika Nabi meminta, ya Allah ringankan atas umatku, maka dimulailah proses batimbang amal, berhitung amal. Nabi itu nama mulainya. Pas sudah berhitung kena ada yang diponis ke neraka, Nabi mengeluarkan syafaatul uzma, diberikan syafaat, orang yang diponis ke neraka kada jadi dimasukkan ke surga. Itu ada kena kisahnya di hari kiamat. Nah kena tetamu aja kita. Nah, cuman kita berdoa terus lawan Allah, mudahan kita tergolong orang yang masuk surga bighairi hisab. Nah, akhirnya selesai sudah ceramah Guru Yanor tadi. Semoga kita mendapatkan ilmu yang manfaat lagi, berkah tentunya. Salah dan khilaf mohon dimaafkan. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Nantikan selalu video lainnya hanya di channel Bos Aan. Wabillahi taufik wal hidayah, waridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.